Keu geutanyoe cék nyoe huköm. Awaknyan hana peureulée huköm. Péng kubah beuleu-leu teungku. Asai meusandok deungon huköm, meusantok deungon huköm, peuteubiet péng, seungab, huköm bisa dibolak-balik. Nauzubillah. Kita-kita yang paham, akankah kita ikut diam? Lôn tetap lôn suarakan. Mudah-mudahan lewat kita suarakan malam ini, nantinya sampai kepada pendengaran pemerintah Aceh yang geutanyoe cintai. Tapeugah bak pemerintah, ubena hasil Aceh jikruet teungku meutuah. Puwoe keudeh u Jakarta. Uroe nyoe watée ditetapkan pajak, jipeubrat masyarakat. Lôn mau jih jangan ikot geutanyoe Aceh. Oke, teungku, oke. Detna ka kruet, yaitu PT Arun. Detna ipat, meuh. Di Krueng Sabe, Krueng Sabe, Krueng, ni teumpat Krueng Sabe lé. Ka maksud jih meunoe, yue ku watée kupeugah meunan ku ureuëng nyoe kan, ka lagée jih peugah tahun na. Meunyoe ureuëng tuha-tuha, nyan wajar meunyoe ideungoe haba lôn si meunoe, han geujaweueb lé gobnyan. Meunoe, ateueh nama ka tasinggung pemerintah, ureuëng tuha hana setuju, teungku, hana setuju. Karena han meurumpok lé PKH tu. Sabab inan ka geumeugantung bak BLT nan. Andai kata hasil bumi Aceh takelola keudroe teuh pemerintahan Aceh, teungku meutuah, beuna yakin, beuna yakin. Saboh KK 200 juta, saboh KK. Han teupat kekayaan Aceh, teungku meutuah. Nyan awai watée itreun helikopter di Krueng Sabe icok, meucak-cak di Krueng Sabe. Nyoe na bak teumpat laén lom, mam bék tapeugah tiga, teungku. Ideungoe awaknyan cit pré-pré, ata nama na dakwah ku putéh kalum-kalum, ipeugah nama teuh taeu patah. Awaknyan cit deungoe. Nyan hasil bumi itu semuanya milik negara. Nyan cit ka iteubiet undang-undang yue. Hinan tateumé meuh, nyan ata negara. Berapa banyak teungku hasil Aceh ketika Allah neubangkitkan teungku, neubangkitkan hasil Aceh, neupeudeuh bak ureuëng Aceh, sadarlah kalian, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Tuhan sadar, nyoe adalah bumoe kaya teungku meutuah. Ateueh nama iteubiet minyeuk, ka trok nyang, ini milik negara. Yang perlu kita tanyakan, kalian yang bekerja kepada negara di dalam sektor pemerintahan, kalian tahu kalau ini ada hak daripada rakyat, tapi ka peugah undang-undang untuk kacok mandum ka pajoh nyan, boh ka pike lé awak kah nyan haleue, hareuem. Pulang keudeh hak gob. Geutanyoe kon ureuëng tipe hana taat pajak. Idroe ku walaupun moto-moto mumang kubayeue pajak pike.